يا أخي المسلم لابد أن يقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم. Мусульмане должен следовать за пророком Саусалям. هل النبي صلى الله عليه وسلم قصر في أداء الدعوة؟ Пророк Саусалям разве упущение делал в призыве? لا والله نشهد لهم بل للأنبياء ورسل عليهم الصلاة والسلام أنهم أدوا الأمانة التي ائتمنهم الله عليها. Клянемся Всевышнему, что он и все остальные пророки выполнили ту обязанность, которая была возложена на них. أكمل نصح كان منهم. Самое лучшее наставление было с их стороны. بذلوا كل ما أعطاهم الله سبحانه وتعالى من قوة في تبليغ هذا الدين. Они вложили все свои силы в донесение этой религии. يا أخي لا يسبقك إلى الجنة أحد. Никто тебя не опередит, пускай никто тебя не опережает, не опережает краю. اسمع اللي تقدر عليه. Делай то, что на что что ты можешь. لكن على طريقة النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة رضي الله عليهم. Однако при этом идя по пути пророка صلى الله عليه وسلم и его сподвижников. لا تنظر إلى من هو دونك. Не смотри на того, кто меньше тебя. إذا وجدت من أخيك تقصير، يا أخي خذ بيده انصحه بينك وبينه. هذه النصيحة. Если ты видишь у кого-то брата упущение, один на один останься, сделай ему наставление, не надо на весь интернет это делать. أحياناً بعض الطلاب يشجع يعني ممكن يأتي واحد للشيخ يقول اسمع يا شيخ نريد درس. نحضر وكذا يشجع على إلقاء الدرس ممكن أنت الآن تستطيع تشجع إخوانك. Иногда приходит какой-то студент и побуждает шейха самого шейха, давай проведи нам урок и так далее. Вот так же ты можешь побудить тех студентов, которые учатся в арабских странах и не обучают. Ты их побуди, скажи, давай, дай нам урок. إذن لابد أن نجتمع على ما اجتمع عليه الصحابة رضي الله عليهم. Мы должны объединиться на том, на чем объединились сахабы, да будет довольно мало. يكون بيننا تناصح. Чтобы между нами было наставление взаимное. نعم. حتى نستسير الأمة لأن تعرف لا تترك الإخوة يعني يتغلب عليهم الشيطان أو أصدقاء السوء. Потому что мы не должны оставлять братьев, чтобы с ними шайтан их не победил или же плохие друзья. نعم.